Үйіңізге кейк бумердің тортларының мазалы исі келіп тұруын қалесеңіз, әне осы квартираны сатып алуыңыз керек болады. Пушкин мектепке қарама қарсы дом, кейк бумердің үстінде 4-ші этажда 4 ханалы квартира сатылады. Көреміз, 600 миллион қайтамыз, келісеміз дейді. Квадратқа шағып үйренген жанлар үшін айтамыз. Метр квадраты 6 миллионға да жетпей атырыпты. Демек, бір қатар зерттеп көрсеңіздер болады. Ұсындай болып басланады квартираларымыз. Боковой емес. Ортаңғы подъезде жайласқан квартира. Хажетхана бөлек болады. Шомылу моншасы бөлек болады. Кафелер өзгеше стилде. Бәләк афгано болып атырыпты. Хажетханасы міне осындай жағдайда. Келесіз, көресіз, сұрайсыз. 97 кодыменен 597-88-86 номеріне байланысу арқалы сіз қаланың әжайып орнынан жақсы осындай орыннан квартира сатып алуын кәнетларын көріп шығасыз. Мынандай затларды көріп, ой бұл ремонт деп қорқып кетпей ақ қойын. Және бір мәрте қайталаймыз, шегірмелі ваучерларымыз дайын тұрды офиста. Келесіз, алып кетесіз, сізге бір қанша пұлларыңызды қалтаңызда сақлап қалу мүмкіндігін жаратамыз. Видеоны тап центрдан үй керек деп жүрген достарымызға жіберіп қойсақ болады. Видеоны соңына шекем көргеніңіз үшін лайк, комментариялар үшін, ауызша қылып жүрген рекламаларыңыз үшін мінедашылық білдіреміз. Кейінгі видео постларымызда көріскенше, сау, саламат болыңыздар.